السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزول في اللون طول الموض، مساء الخير على الجميع، أتمنى وقاعد تكونوا بخير وعلى خير. 21 مارس 2018. دونك اليوم بغيت نكلمكم على ليميسيون، بغيت نكلمكم بتات دي ميزو بوان بتات هادي باش نحوسو نوضحو الأشياء. ميزامي ليميسيون هادي تبقى تاعكم باسكو سمعت وقريت وراني جو برون اون كونسيديراسيون كل الملاحظات تاع لي كومباتريوت اللي مليحه واللي قبيحه، فهمت. مي دي فوا ناس بعاد شويه على الموضوع، ناس يمكن يحتاجون نخاطبوهم ونفهموهم. مي زامي سو ني با فاسيل، سو ني با فاسيل، شي ماشي هين وماشي سهل باش تجيب شخصيات في اليوتيوب سكايب مفتوح وقلع. دي فوا حنا نتحكمو في تسيير الحصه، ما نتحكموش في عيطة صوالح. Ce n'est pas facile que des gens acceptent de venir في اليوتيوب، ناس ما يعرفوهمش. احنا رانا مفيشين. رأينا في بوحنيكة والهداف وماجر وهادي depuis واش باغي نقول لكم depuis 2016 avec ces chaînes là 2015، ورانا مناصرين تاع الفريق الوطني من 2009. داكور. دونك من ناحيه تاع لا بوليتيك الناس عارفين راينا، ومن ناحيه تاع لي فيديو تاعنا في 1000 فيديو يعرفوك بلي انت واش كتبت على ماجر ولا درت على ماجر وهذيك. دونك اون نيغوسي افيك لي جون. كون جو دي اون نيغوسي ماشي فلوس وماشي يفرض عليا هو واش يحب، لا. لا ماجوريتي دي جون بور نو با دير قبلوا يجيو سون اوكان بروبليم، مي سبان تطياح احترام شخصيتهم ونبقاو في صميم الموضوع. وراهم جاي لاعب يوم الخميس وجاي صحفي يوم الأحد. La plupart des gens qui participent à la parole aux supporters c'est des gens الله يبارك، ولكن خوتي je vous dis pas ce qui se passe en message privé في سكايب، السبان الشتيمة. moi j'accepte tout le monde. انا كاع لا كاش واحد رفضته دوموندا par exemple. Salam alaikum. Zino, Ça va l'Hashmi? je suis en train de faire une vidéo en même temps. Ah, désolé. C'est pas grave, c'est pas grave. Ah, Faut t'es en aller que... direct, c'est ça? Ouais, je suis en direct. Attends, Ah, à tout à l'heure, ça a fait. شوف زينو عيط ناس لا سويس. دونك كاين تهديدات، ما قال نجيك ونتوعدك وكاع راك شايف، هادو كاع ماشي مشكله خوتي. سي مضمون تاع الحصه تاعنا، والهدف تاع الحصه تاعنا ماشي هدف كما يقول لك اكور تيرم كيما ربح ماجير. on fait pas avec du vieux du neuf، ولا on fait pas du neuf avec du vieux. alors رانا باغيين نسيو on gagne une certaine réputation تاع الناس محترمين، الناس يجوك ce n'est pas facile. si tu te fais griller après le premier ou deuxième invité on est perdu. maintenant الناس احرار في تقبلهم الوضع، في يعني يطلبوا حاجه احسن، يكريتيك توني avec la critique. mais il faut pas catégoriser تال و تال بيرسون. واللي عجباتو كيما قال لي واحد، اللي عجباتو باج وحده اللي فيها السبان والتطيح، خويا روح جو اون اكسبت اوكون تهديدات وهذيك. روح خويا، لو كيما يقول لك انت حر في تصرفاتك وفي اقوالك، ما تسبش. روح خويا، علاش تسب؟ علاه تسب وتروح؟ ما تجيش كاع ديال الديبي، ما تجيش سي تو. هذا ما كان اللي يقول لك راه مخلصينهم راه اللي يقول لك مانيش عارف واحد قال لك زيطوط، واحد بوليتيك، واحد قال لك اوني كاتيغوريزي دو تو. داكور. y a des gens qui viennent insulter en pleine émission. on essaie de ramener des gens تاع مستوى، والناس تحب واش تحب.
شفت التعليقات على معمر جبور. سي quelqu'un qui connaît son métier. Faut trouver des gens qui connaissent leur métier. Faut trouver des joueurs اللي يعرف يقرا لك بالون، مدربين des diplomates. On va essayer de ramener ça. C'était une émission وين الأسئلة كانت باينة. واش باغي نقول لها أنا؟ شا صرا بينك وبين ماجر؟ ها كاع على بالكم شا صرا بينكم. Vous voulez écouter ça plusieurs fois? Qu'est-ce qu'on peut lui demander? C'est un homme qui travaille dans le service public. C'est quelqu'un qui a accepté de venir et sans condition. شهر باش جبناه السيد. غير باش نقدبوا الوقت. ما تقدباش انت معمر جبور. والله ما تقدبوه خوتي. والله ما تقدبوه. Il travaille quotidiennement le mec. Il a ses propres affaires. واحد يقول لك دار دراهم واحد. Il ne faut pas sortir du sujet. ما يديكمش الواد. تفهموا الوضع. Maintenant, il y aura des émissions où pendant 1h30 le supporter pourra prendre Skype et appeler. Maintenant, ça dépend de l'invité. Si l'invité accepte cette condition-là, vous serez tous demandés à venir. La dernière fois quand je suis مع معمر جبور, j'étais tout seul. هذا ما كان. وكي نكتسبوا une certaine réputation, il y aura des gens qui viendront pour nos positions. حنا راه باغي نوصلوا كلمتنا. باش توصل كلمتك مانيش نقول لك تدخل في المعمعة، مي خصك تبان. وباش تبان وباش تعطي الحقيقة للناس، هادو هما سي لي جون du métier. Et c'était, pour vous c'est un langage de bois, moi je dirais que c'est un langage d'un journaliste. شكون حنا؟ Est-ce que toi tu accepterais de te griller pour la parole aux supporters؟ تجي هنا توري فيغورتك وتخلطها. Si t'étais un homme public, si t'étais un homme يخدم في السيرفيس public, si t'étais un homme يفوت في الإذاعات، ما tu pourras pas mon ami. هذا ما كان. كل واحد يحط في الموقع تاعو ليميسيون تاع avec سمير عميرات نيفو خويا. سي joueur niveau. Et vous allez avoir des surprises. Ça veut dire vous allez avoir des joueurs très très connus. واش باغي نقول لهم؟ واش رايكم في ماجر ما عندهاش ديبلوم منا؟ يا ودي هذا غادي يجيب بالك ما يوليش. Les questions sur sa carrière, sur les nouveaux concepts du football. On va essayer de ramener des experts aussi. اللي دائما شوف جماعة هنا راهي خدامة الهيئة ديال الخفية قسما بالله. والله يا خوتي جو لي ريمونسي امبلومون. ناس راهي تجيب التليفون، ناس راهي تعيط روح جيب الاخر فابل سكايب اتصل بدا يجي بدا باش يجي واحد ان موا باش يجي واحد عندنا هنا في لابارول سوبورتر. Monsieur Mister, je te considère énormément خويا. إنسان ذات مستوى. Ce n'est pas l'émission de l'Hachmi avec les invités, mais il faut que tu comprennes que des fois ce n'est pas possible. هذا ما كان. Les questions peuvent être posées sur le chat et j'ai posé à Monsieur Jubbo les questions qui étaient sur le chat, les questions qui m'étaient envoyées sur Skype. Et je vais te dire un truc, il y a eu une coupure تاع la vidéo تاعي وكاع يا سي ميستر. الناس تعيط ثلاثة يعيطوا en même temps. Et je te dirais pas qu'ils voulaient participer, hein, c'est pas des gens qui voulaient participer. Donc maintenant le Skype معمر. الناس تقريبا ماشي قاعد دايره اسمها، دايرين دي شيف لايف منا ميشيل ما اخر منا قليل. Donc quand je n'identifie pas généralement ce Skype là, j'ai peur de répondre dans un live où il y a un joueur, etc. Donc il y a cette peur là. Donc je ferai passer les gens qui ont leur Skype, etc. Mais j'ai peur qu'un jour, moi je serai pas offensé, parce que moi je suis déjà offensé. C'est pas ça, c'est l'invité. Il faut qu'on n'ait pas ces accidents-là. Mais d'accord? هذا ما كان. فيما يخص les émissions هاد السيمانة spécialement on aura 3. Ça veut dire والله العظيم لنا ندو شوية من وقتنا والباقي رقاد. عندنا الخدمة العائلة ça veut dire même quand je travaille très très tôt je reste avec vous jusqu'à minuit 1h. دونك رانا نقعدو، انا نحوسو نقعدو، اني نحوس نلم الناس، ما نلمهمش على نظرتي ولا. Vous êtes libre d'accepter, de refuser, de ne pas aimer, c'est ça. هذه هي
On n'est pas la perfection et personne. Mais par contre, on essaie de se perfectionner. On essaie d'avancer. Plein de projets pour cette émission-là, pour la parole aux supporters. Un site web, une chaîne de télévision peut-être. نبنيوها ما نقدوش نولوا مارش arrière. ما قدوش نقعدوا هنايا نبقاو نتباكوا وما ولا نبقاو واحد اللي يرفد يبقى يسب. Ces gens-là, on continuera à les dénoncer. Il a appelé carrément l'équipe à la conférence de presse là, راهي باينه خوتي. Tout le monde en parle. Tout le monde. Est-ce que quelqu'un peut me ramener un invité ou une carte sur table? Ramenez-le. Ramenez quelqu'un ou جيبوه ونهضروا. Donc des fois c'est comme si c'est du journalisme mes amis. Et le journalisme fait des لا رانا نشتكوا من la médiocrité, faut pas qu'on l'utilise. هذا ما كان. Les gens viennent, ils ont leur confiance, même limitée, mais ils ont une certaine confiance en nous. Eh ben, moi je suis un homme à poigne, un homme à principe. هذا ما كان. ونتأسف لا الناس ما عجبهمش شي صوالح. On va continuer à s'améliorer. Mais كاين شي صوالح ما نقدوش pour faire plaisir à quelques des youtubeurs carrément تولي هنايا un ring تاع سبان وتطيح. Je suis désolé. هذا ما كان. والناس اللي تجي تقول لي chaque semaine on vient وي خويا ايا سب خويا بصحتك السلام عليكم. Non, c'était pas le but الاولى. الملمه والخدمه. L'initiative continue, tout continue, كلشي داخل. ما تكونش عندك شين يوتيوب صحيحه ويكونوا عندك ناس جاو عندك صحاح وايميسيون ذات مستوى اللي يمكن كاع نستفادوا منها اخوتي. انا نستفاد كوتيديانمون مع سي جون لا. هذا ما كان. ودي فوا ما سي كلير كو ما تعجبش كي ما تسمعش ما تعجبكش كي ما تسمعش واش راك حاب تسمع. هذا ما كان. سي تو. خوتي مسلم عليكم بزاف. Je pense que j'ai été assez clair. C'est votre chaîne, c'est votre émission. Mais des fois, il faut obéir à la loi je dirais pas de la nature, mais je dirais de l'éthique. Azul khouti, salam.